Elo wszystkim, to ja Matador, a w dzisiejszym odcinku, właściwie nie, to będzie ogłoszenie, kto wygrał konkurs. To był Marco Opis, czy to są to. Dlatego już nie piszcie, biorę udział ani nic, bo skończyło się losowanie, ale zachęcam do zrobienia spawnu do 25 stycznia i areny SGM do 20 stycznia. No, właściwie to by było na tyle, więc i zachęcam do subskrybowania. Jeśli dasz mi subskrypcję, masz 2 razy większe szanse na to, że właśnie, jakby to powiedzieć, wygrasz. No. To było krótkie ogłoszenie. Więc jak co, no to właściwie.